keupada ureuëng-ureuëng nyang galak cok atra gob. Nyang beukeukalan nyan maksiet cit. Maksiet nyan. Tazalem gob, nyan maksiet. Nyan soe tazalem, supo atra tapajoh, gohlom talakée meuáh bak ureuëng nyang teurilanya, hana peue neulakée amphon bak Allah. Maka jih nyoe peringatan keras keupada pancuri-pancuri teungku nyang na ban sigom Aceh, nyang muphom basa Aceh. Beuklam, na ceurita biu. Beuklam ulôn pidato mi daerah Sawang. Seubeunarnya tamong jalan jih rot Simpang Peuet arah tajak u KKA. Gampông bék salah lôn Alu Garot, bék salah lôn. Itu tadi malam, beuklam, lôn pidato sinan. Karena kamoe beurangkat laju dari Jalan Elak, lewat Simpang Babah Buloh, lôn yue kirém bak Teungku Ajir, teumasok panitia, lôn yue kirém share lokasi, kan? Geukirém lé gobnyan lokasi, lôn klik, ditunyoklah lé arah map, ka. Lewat Simpang Babah Buloh nyan, belok kanan. Belok ju. Padahai kôb jiôh mantong. Simpang Peuet KKA nyan kôb jiôh mantong. Arah taneuk jak Gunong Salak nyan keunan rot padahai ka. Inoe likot. Ipeugah lé map pungo nyan. Belok kanan. Wét ju. Wét teungku ka. Ikheun lé Walid, lé supir lôn. Gurée, sang nyoe ka kon. Hai kiban kon, ka ipeugah lé si map nyoe, nyoe. Mangkang ka neu-eu baroekon that jak ka ipeungeut teuh. Kon nyoe sang hai peungeut kali nyoe. Ciwet jih lé. Ho treb teungku. Lagée imé lején, gadôh. Ka u teungoh blang, ka u ateueh glé, ka u yup glé, ka binéh lueng. Hana teuho teubiet lé. Jadi bak meuwét-wét nyan teungku meutuah, rhot bak eumpung bui. Jom bék tapeugah-peugah bak gob, hai malée-malée teuti. Rupanya cara Allah neuneuk peulahé iéleumé hinan teungku. Itu nyang ka hana teupeue, ilôn ka pép-pép lam moto. Teungku Ajir nyoe geukirém, yaitu lokasi meuka geukirém laju, muwok-wok droe ku inoe, meurumpok ngon bui. Watée meurumpok ngon bui, nyoe neucermati, beuh, neucermati. Watée trok keunan, lôn eu bui teungku teungoh pajoh makanan. Neuteuoh moncong bui lé, bék hék that ubah. Bui, dia punya moncong, moncong nyan nyoe. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilôn, teutinggai teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku eu bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuléng di ateueh lôn. Ingat ku putra ieu, ikheun lé supir lôn, gurée bék treb that inan hai, takat lé bui. Han, bui turi kée kupeugah. Ilôn lôn eu teuh bui kok treb nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, gurée putra ilée droeneuh eu teuh bui treb-treb that. Kon keuneuk eu bui watée ipajoh makanan cukup brat bulu jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku, nyan kupeugah. Kok treb lôn preh. Kok treb lôn preh, hai peutaba teungku, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureuëng nyang bèe péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keujih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh, pulot sikrek. Péng padum ka na 3.000 langkée. Han droe geuba 4.000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu ikèe bak kurasa-rasa nyang keujih nyan. Cukup meupeulon. Bui kumé teumajoh hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh ku-eu, ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurée ka jeuet nyan, bèk treb that neukheun keujih nyoe ié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat nyoe. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan peulajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran nunggu? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Na. Hana ka? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe Teungku atra ureuëng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah Teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan biar pike peue nyan kon bui sembarangan nyan. Ka ikut mikir ke? Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh, ya Allah, ya Tuhan. Na Teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias eunteuk peugöt bak bon Teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nah, gaji kupeugah kan, akhé zaman tapi kupeugah, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu, na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh, ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng duduek nan Teungku bak ureuëng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamè pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan halom. Ibi rumoh rehab, péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka na lom. Eunteuk paleng-paleng nyang rôh keu material eunteuk daerah 15, 16 juta sagai laén, koh, koh, koh. Nyoe Teungku meutuah, watèe ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureuëng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadhan na pancuri? Malam Ramadhan na pancuri? Eunteuk neueu watèe bagi fitrah malam Ramadhan, malam Ramadhan kana bagi fitrah. Eunteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh-saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Abéh leumak. Ureuëng gasien tiep thon ka keu gasien sabe. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bèk neumuek inan sidroe neuh. Neueu ureuëng-ureuëng gasien kan jeuet neupeugöt keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabe keudroe-droe, ka boh kèe sidroe, ka boh kèe sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadhan, malam Ramadhan, neusipantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bèk galak that duek keu peumimpin, bak ibadat tan rôh. Watèe taeu bak taraweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watèe giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Aboh kèe sidroe, nyan hana taboh Teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang taraweh peureulèe beulomba-lomba, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah. Nyoe watèe lôn peugah meunoe syara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bèk beungèh keu ureuëng peugah. Bèk beungèh keu ureuëng peugah kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe tagak nyang peugah berarti kèe beurukon gadôh kupajoh atra fakir miskin, atau kupajoh atra-atra aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugöt rapat. Rapat peue Teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugöt rapat. Soe pimpin rapat? Keupala pancuri. Geukheun lé keupala pancuri, nyoe keupada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang beuprofesi sibagai pancuri, ikei bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét putéh, maka mulai malam singoh bèk lé ceumeucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé teuceumeucu, kiban cara tameuhareukat?" Ikheun lé bos, "Bak ma keuh katanyong bak kèe. Nyoe kateupeue malam nyoe ma-ma kèe teunak? Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon meunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabe atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada kalian?" Ureuëng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob. Bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumbahyang tasbeh, klik lom. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Nyang peureté-peureté pancuri watée klik malam nisfu, kan? Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum. Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri teungku hai teubiet ie mata. Dum ék neuklik hai teubiet. Paléng-paléng geucukèh lé malaikat, "Hai, papeuen gob ka pulang. Hai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bèk leumak that. Man bèk ka lakèe amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Tata ureueng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Kareuna lam pruet mantong na ata ureueng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti. Lakèelah kemaafan kepada mereka, baru meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk mayang deungoe. Bèk uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureueng gasien ka tuwoe di deungoe. Dek na penderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk göt bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk göt. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah teungku Aceh nyoe ka keuneuk göt? Kenapa? Watée masa kampanye lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang i Mualem, pertama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagée nyan pelantikan teutap ureuëng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeuk peugah bak ureuëng droeneuh hai rakyat Aceh. Kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu, na pernah lôn peugah lôn sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe Teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang Teungku, peuet neuk bintang. Dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah Teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuëk agam, aneuëk agam bak lôn beuh, aneuëk agam. Pakon meunan Teungku? Lôn gohlom yo keu ureuëng, gohlom yo keu ureuëng. Ateueh nama salah, tetap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn Teungku bék meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bék enteuk watée na keubijakan nyang gét lewat pemerintah, bui peugah hai Mualem nyang ka begini ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe Teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bék droeneuh malam nyoe ipeugah lé Mualem ineuk cabot barcode, adak meujeuet singoh jak aju bak SPBU hana lé barcode. Kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Uroe nyoe meunyoe neutem sagai, ilôn kupeugah kali Teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon ka lôn kupeugah. Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureuëng nyang gusuk budé. Uroe nyoe jok bak ureuëng mat budé. Aceh Besar na Teungku Muharram. Ka? Na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulée ka geumat keudroe deuh lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, ilôn kupeugah bak droeneuh beudemi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudemi Allah, seulama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bék neupike droeneuh lôn na keupeuntengan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahé pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Taneu kali nyoe keu soe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluk lé pemerintah pusat. Nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur, ya. Ureuëng nyoe geulantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai cuba dengar. Hana undangan, hana tu. Ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, nunggu, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuwah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Top keudée mandum, jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuwah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe lagée nyan? Hana, Teungku, nyang le pih jaroe keunoe luluku meunoe. Iya, nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat, bék neupeupacéb pemerintahan, bék, Teungku. Kôb le, Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa beumanok kayée ék. Aléh-aléh peue aléh kiban cara keuleubuk Teungku bék tapajoh beumanok lé nyoe. Nyoe lé tapeugah, Teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawét saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama, minyeuk. Yang kedua, kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka, Teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong, melalui, yaitu peue ikheun nyoe, Belawan. Bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot. Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubi dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu, Teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, tameulakée bak Allah. Beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau ngusul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kôb jai péng! Lôn ajak masyarakat ureuëng syik lôn, hana keupeuntengan lôn beudeumi Allah. Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syik meutuwah yang berbahagia. Nyan BU. Nyan beutingat droeneuh. Biak BU ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun mereka peubuet taeu Teungku. Idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong tadukung tanyoe, karena PKH ngon gobnyan jok. Bék hana peue ngieng-ngieng teuh lôn, lôn kuturi. Nyoe Teungku. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bék sinyoe peugah sijih salah. Ci duek sigoe, beuna na dewan parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah Teungku meutuah akan maséh. Nyoe keuh nyoe BU pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom Teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bék beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusöm-söm gah, nyang ka jeuet neupeuleueh Teungku. Neupeuleueh ju keudeh. Bék watée tamong moto gah, awai neusöm lé droeneuh keu syara ma neuh, enteuk poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neuk peubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok cok keubijakan hanjeuet, hanjeuet Teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bék droeneuh watée na subsidi untuk rakyat, Kalian manfaatkan jeuet kapeubloe ie ateueh rata-rata. Nyan hareuem, Teungku, hareuem. Ka jeuet seb, ka seb nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet, bék lé tapajoh hareuem, Teungku meutuah. Piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama keudatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe, Teungku meutuah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah, Teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong-ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak nyoe. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet, Teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? Lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureueng syiek lôn, tanyoe bék lé ngon tetangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki, Teungku. Peue teuma tapeugét? Nyoe lagèe-lagèe geutanyoe jamé Ramadan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that, Teungku, teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureueng inong, tiga teuk lôn sampaikan, mi meutuah, hati-hatilah. Meunyoe dendam-mendendam, dengki-dengki nyang mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban. Inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugét lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureueng nyang na di bumoe Aceh beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureueng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe, Teungku, maaf. Neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib. Po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pané, pahala jariah mantong, Teungku. Dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasok aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, tapeugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribèe, Teungku. Ibagikan 10 ribèe, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzakh, dikala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keuh nyoe bahaya media sosial. Harapan kamoe ureueng syiek lôn, hana peureulèe tapeugah aib gob. Bak media sosial gadoh tapeugah aib gob, tanyoe mandum na aib, mi meutuah. Tanyoe mandum na aib. Hana geutanyoe nyang bersih di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aib. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aib tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aib gob, hana peureulèe untuk taumbar. Hana peureulèe untuk taseumalèe gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, pak soe taneuk lakèe meu'ah nyan, Teungku meutuah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureueng syiek lôn nyang meutuah yang berbahagia. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng-ureueng nyang tapeugah droe teuh meuiman, teuh iman nyang ka beureuséh, Teungku. Tapeugah droe teuh meuiman, meuiman, tapi mantong meulabô ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa, Teungku? Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe, la'allakum tattaqun, agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe harapan meutuah. Harapan geutanyoe bersama. Bék pernah tuwoe neuh. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé, dit na saudara geutanyoe mi, dit na saudara geutanyoe nyang ka neucok pulang, Ramadan nyoe hana meuteumé. Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bék neupeuwét meunan, ka jiôh neupeuwét. Siminggu tiga ke keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom ipeugah di lego bagi muka ke jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe, meuruôh lom ka gét hi teuh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran, maka kepada mereka neupeuhareuem tuboh teuseuntuh api neuraka. Hareuem tuboh, Teungku, subhanallah. Seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadan nyoe lôn tingkatkan ibadat lam Ramadan. Nyan tujuan. Karena meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk troe Ramadan? Hana meu-óh lé geumbira droeneuh. Pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadan asai tapeubloe u habéh sabe." Keumpeuen. Keu kumeukat lam Ramadan kugoe lagot, kujai laba. Kon keunan. Makna seunang até trok Ramadan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadan." Sibarang gasoe, Teungku, nyang jipeubuet amal ibadah nyang berkaitan dengan Ramadan. Toh amal nyang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeuudeb cahaya Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar bersedekah lam buleuen Ramadan. "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah akan neubri keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syiek lôn, neukalon keistimewaan Ramadan. Cukup istimewa deungon bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyan ka sibok deungon. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa golom teuntée uroe Sabtu." Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungon. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama, neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata lek. Nyan nyang ka lôn kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe watée eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka cocok carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan dum, ibu beudôh dua. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe, Teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot Menteri Indonesia, kon Menteri Agama, Teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Keupeue taikot jih? Maka jih ke dalam bab nyoe hai kuseumiké. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe keu siok ku keunong Teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém Teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peusit Aceh lakée merdeka lé. Teuneuk puasa payah ideungoe tanyoe. Nyoe Teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn deuh deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut Teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob. Tanyong jubak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh traweh. Beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong, harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gaté. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gobnyan, hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapeue kheun sapeue pakat, walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi keukuatan Aceh. Nyang meunan harapan. Jadi, bék dawa-dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajib niet. Niet wajib hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa, sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen. Mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bék na salah ulôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung teungku ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Ha? Tiba-tiba imeusu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak ai." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, oh, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh. Lôn keumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imeusu imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imeusu imsak, hanjeuet lé makan minum. Hinan phon teungku. Maka sibarang kasoe nyang ka imeusu imsak masih mengkonsumsi makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imeusu ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa nyoe. Termasuk buka TikTok. Mai peugah igoe meunoe, "Mang ka hanjeuet meunan teungku, ka bak-bak ladôm ureuëng ai buka TikTok, kadang-kadang kon inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet." Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureuëng syiek lôn, le ureuëng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adik-adik lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam ié seuuem lah. Nyoe teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Teuneuk jaga hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka nyang kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék niakeun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakée, keupeue tabuka. Nyoe keuh makna menjaga mata dalam Ramadan. Ureuëng syiek lôn. Lidah, lidah. Lôn tanyong bak droeneuh, lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet? Han lé. Leueng jaroe tabaca doa tayue, auzubillah. Lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet. Jeuet, Nabi neuajarkan jeuet balah, soe peugah hanjeuet balah. Tapi kalimatnya hanjeuet meugantoe, nyoe ingat. Kalimat hanjeuet meugantoe, tetap satu kalimat yang sama. Contoh, ban beungoh puasa, peue tajak u pasai, peue tajak bak keudè, ikheun lé gob keu tanyoe, "Lagée asée kah?" Nyan neujaweueb deungon satu kalimat, tidak boleh diganti. Nyang meunoe neuajarkan lé Nabi. Peue teuma kalimat? "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Tok nyan jawaban. Ikheun keudua goe, "Hai asée." "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Ikheun keu lhée goe, "Lagée asée kah?" Beurayeuk bacut volume, "Lôn teungoh kupuasa." Mah na upu teungku tameurayeuk-rayeuk su lam puasa, hana peue-peue jih teungku sabab tapeugah haba ngon ureuëng klo. Kali tapeugah tanyoe teungoh tapuasa keupeue karat. Man teungku han bateue pahala puasa tanyoe teungku tameurayeuk su, han. Karena nyang geukalon lam agama, pandangan agama bukan rayeuk ngon ubeuet su. Pucit kalimat bék sama. Keupeue ubeuet su kalimat sama. Teuh contoh, ikheun lé gob, "Lagée asée kah?" Tapeuubeuet, "Ikah lagée bui." Mandua jak pajoh cindui, gadôh. Kalimat jeuet rayeuk, kalimat bék meugantoe, "Ana shaimon," walau tapeurayeuk su, han gadôh pahala puasa. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, selanjutnya, jagalah puasa geutanyoe dari sesuatu yang membatalkan pahala puasa atau yang membatalkan puasa itu sendiri. Dari beungoh, meunyoe memang ragu-ragu untuk tateubiet dari rumoh, leubeh gét bék neuteubiet. Bék neuteubiet teungku, neuéh-éh keudroe di rumoh. Memang éh lam Ramadan ibadat. Beutôi. Éh lam Ramadan ibadat. Tapi bék neucok ibadat peunoh. Éh tanyoe lucu teungku. Lheueh pajoh beusawo phon taéh, rab buka keudeh daripada. Éh tanyong lé gob. Na puasa? Na. Oke, tapi seulamat puasa. Puasa seulamat. Nyang mupok pu seumayang. Pat peuduek puasa? Nyang inoe aneh-aneh kadang tanyoe. Puasa tatem, seumayang hana. Éh, trok watée seumayang, beudôh seumayang ilée. Óh lheueh nyan daripada eunteuk lôn teubiet eunteuk mata nyoe ikalon nyang kon-kon, alah bah inoe rumoh, tacok Quran talop-lop teungku. Ini anjuran dalam Ramadan. Luho, peugah bak ureuëng inong yue pugoe, seumayang luho, éh lom siat, hana peue. Daripada tateubiet gadôh pahala puasa nyoe, asai takalon nyoe ka gadôh, maka éh lom. Asar seumayang poh 5, poh 6 nyang karab. Biasa jih mi kan. Keucolongan tanyoe nyang keu watée sijeuem teuk. Sijeuem teuk nyang keuneuk buka nyang ka keucolongan nyoe. Peulom keuneuk buka puasa kan, bak ta-eu jeuem, bak ta-eu jeuem, i peurumoh keu meunan ban geu-eu jeuem. Karab buka. Ayah, ngon peue tabuka puasa? Hana teupeue lom, ngon peue tabuka puasa? Neuteubiet bak keudè nan jeuet, nyang geukheun lé peurumoh kan. Ayah, neuteubiet bak keudè jeuet. Neuteubiet bak keudè eunteuk neu-eu, neubloe makanan biôh-biôh sapeue mantong, asai ka lheueh tabuka eunteuk tapajoh ju bu. Geuteubiet lah ureuëng agam nyang keuhinoe keucolongan nyoe. Ngon peue keucolongan? Ngon aneuk-aneuk dara. Makanya adék-adék lôn, droeneuh ibu-ibu nyang memang neuneuk meukat lam Ramadhan, nyang neuneuk meukat lam Ramadhan, tolonglah, pakaian diindahkan. Beugöt bacut. Nyan pakaian beulagak. Ladôm uroe nyoe meu'ah. Model ureueng inong teungku nyoe lôn lakée meu'ah beuré that-that. Ijak bak pesta ngon lakoe droe. Ngon lakoe ijak bak pesta, tapi pakaian ngeupas, ramping, rapat, arat. Pah, ubena leukok tuboh semuanya nampak, nauzubillah. Pakai jilbab di peurumoh gobnyan. Nyoe mandum keu gob. Nyang hireuen lôn kan lakoe pakon lagée lintah keunong bakong. Peue hai teupeu peugah bak inong bék ka adée nyan keu gob. Hana soe peugah teungku, likak-likik lom nyang keunong dapu bebe raya peue haba. Assalamualaikum ju. Nyang model-model meunan meunyoe teukeudi neujak meukat lam Ramadhan, meuhambo puasa gob, nyan teupeu. Iroh na teupeu meukanan lingik-lingik. Maka jih lôn kukalon ka, kana nyang nyoe jambo kueh. Jambo kueh nyan lam Ramadhan kana nyan. Jambo saboh, ubena kueh meusapat inan mandum. Anteuk nyang po usaha nyan teungku imita aneuk dara nyang tari-tari udang inan. Nyang mumang tho peureute aneuk muda. Aneuk muda iwoe-woe jipoh peuet ka mita kueh. Hai nyang hana-hana puasa biasalah ni ka. Iwét iju keunan teungku. Na aneuk muda kon jak bloe kueh, idong putreb hana iwét-wét. Ai tanyoe kon peunasaran ka? Lôn nak bloe kueh. Lôn eu aneuk muda nyan hana iwét-wét nyan bak jambo kueh nyan. Hana iwét-wét. Lôn jak lôn tanyong, kai teungoh jeuem ka idong inan. Hai, bang. Peukeujeuet treb-treb that droen lé. Hana treb teungku hai. Kiban hana ka siteungoh jeuem ka bunoe ka ku kah nyoe. Ka eungkot teungku ulôn neuk tanyong ka. Bak sinong nyoe, keuneuk tanyong risol padum sikrek. Risol peue tanyong. Kupeugah bak sigam nyan. Ubé lôn teupeue sang kan dari Sabang sampai Merauke. Óh lheueh nyan seluruh Indonesia Raya. Risol nyan siribée hai mumang hai. Rupanya jih keu risol nyan, ya risol nyang meukat nyan. Kupeue inan treb-treb that. Tangieng ateueh aneuk inong. Itu kan bukan mahram kan? Imaén pikiran tanyoe. Oh, lagak that inong nyan, talak ubé raya jeuet tadée pliek. Ah, hana lé teungku. Kupeue neujak peutheun sampai poi teungoh tujoh. Nyang inan lakée risol sikrek neupajoh ka seuleusai. Nya kan? Nyoe hati-hati that. Pandangan mata nyoe bahaya that teungku. Inoe na ureueng meukat kan? Ya. Nyoe neupeurati nyoe, neupeurati nyoe. Nyoe na ureueng meukat. Dumpeue kueh na. Ureueng meukat kok tari-tari. Bék hinan mandum neudong. Nyang blah-blah deh nyan kana ureueng inong teungoh geupot pulot, maaf. Geupot pulot. Kôb tuha ureueng inong. Neupiôh hinan neubloe 5.000 sapo. Na ureueng geumeukat leumang. Na ureueng geumeukat éh bandong. Asai ka ujeuen ka hanjeuet bloe éh bandong geutanyoe. Neubloe 5.000 sapo. Man ha ék teuh teungku, hana meucéh ék tanyoe. Agama mengajarkan bulan Ramadan itu bulan berbagi. Tabloe teungku bék sapeue, tanyoe nyang na geubri keuleubèhan dan geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe makanan bék sapeue, ban taeu na ureueng tuha teungku. Meu'ah lôn peugah. Ureueng syiek lôn. Hana lé peumerataan dalam keuhidupan geutanyoe ureueng Islam. Makanya tanyoe teungku, idéh bak nanggroe kafé ka hadir tanyoe. Bak tanyoe hana lé inoe. Bahkan lôn kalon ilôn nyoe meu'ah, meu'ah that-that lôn peugah bak droeneuh. Ureueng meukat-meukat nyang bak rek. Bak rek teungku, nyan neukalon geureubak-geureubak ureueng gasien nyang meukat nyan. Ureueng meukat boh drin, neujak neujak tanyong siat. Entah uroe nyoe mantong na pajak meukat boh drin. Nanggroe-nanggroe droe teuh teungku meutuah. Tanyoe bansa droe teuh, watèe tameukat teutap na awak nyang kutép pajak. Teutap na pajak. Pajak kebersihan, pajak lampu, pajak nyoe, pajak jéh, pajak ceurapée, pajak pancuri, dumpeue na inan. Kiban cara taneuk meuudép ilée? Boh drin, maka jih sigoe-goe teutap mita boh drin meuhai. Ilôn tanyong bak awaknyan, "Bang, meuseu bèk meuhai hanjeuet?" "Hanjeuet teungku. Pajak inoe ré-ré that, asai ka tameukat boh drin ka lakée pajak." Boh drin tameukat lakée pajak, bit-bit meuhantu keu awaknyan. Dong inong kupreh teungku han trok-trok meusidroe. Nyan ureueng meukat bak rak-rak ureueng gasien nyan teungku, siat-at troh jak cok pajak. Pajak. Kiban lé taudép lagée lam nanggroe Beulanda ka taudép nyoe. Parkir, parkir hanjeuet kureueng. Ilôn jan-jan lôn jok parkir teungku, meunyoe lôn teupeue péng nyan hôi puwoe han kujok parkir. Tapi meunyo nyan kukheun bak abang parkir, nyoe pat neucok bacut seudeukah keu droeneuh, bèk neupeuduek keunan. Nyoe keu droeneuh lôn seudeukah, kon keu parkir. Hai teumé teungku. Asai ka leubeh bacut gob mita nafakah, na memang khusus dalam pemerintahan nyan teungku kan, na ureueng nyang ka disetel mata lagèe mata jampok. Ipolée sabe. Jadi asai na leubeh harta gob bacut, na leubeh raseuki gob, ya ka trok keunan. Pak, ya wajéb pajak, si hana bu laén. Ikei kupeurati keu, ya Allah, ya Tuhan. Nyan, sigoe teuk lôn tuan peuingat kepada seluruh, kepada seluruh. Lam Ramadan biasanya trok thon zakeuet mal, harta, perdagangan. Nyoe beuôt teuk. Nyang ka zakeuet fitrah tailanya ulée ureueng gasien kan, nyoe zakeuet mal, zakeuet harta. Tanyoe na tameukat trok thon, trok nisab. Maka watée tapeuteubiet, neujak bak ureueng meukat-meukat bak rak-rak, bak binéh jalan. Droeneuh nyang po toko meuh, droeneuh nyang po toko busoe, droeneuh nyang na toko-toko laén, trok nisab. Watée neuitong, trok iteubiet zakeuet, neujok dua neuk, dua neuk sapo teungku meutuwah keupada fakir miskin nyang neumeukat bak rak, bak rek di Bireuen, bak keudè-keudè nyoe, bak simpang-simpang nyoe teungku meutuwah. Na syedara geutanyoe meukat kacang, syedara tanyoe nyang meukat tubée. Ya Allah, apa salahnya tayue rasalah zakeuet keu awaknyan dua neuk sapo teungku meutuwah. Pakon, ilôn tiep thon kukalon. Nyoe zakeuet-zakeuet nyoe pih teungku meutuwah, ilôn nyang han ék kuseumiké, nyang jak cok zakeuet awak ék Pajero, nyang jak cok zakeuet awak ék Alphard, nyang jak cok zakeuet awak ék Fortuner. Nyan habéh hayeue bak geutanyoe lé pak huköm hom. Alasan macam-macam, alasan macam-macam. Kamoe meucok hak gharem teungku. Ilôn teungku watée kheun hak gharem, lhée uroe kukhém-khém han item teukhém ku. Yo teungku, lucu ya, lucu bak lôn. Hak gharem, hak orang yang terhutang. Siapa yang terhutang? Orang yang tidak memiliki harta. Ureueng gasien nyang terhutang hana ngon geubayeue teungku. Memang hana ngon geubayeue. Daripada bercerai-berai, paké sampai bentrok, sampai meulhok, maka cok hak idéh bak harta zakeuet, na hak gharem, bantu saudara kita. Nyoe kon, jak cok hak gharem ngon moto mewah treun. Kiai ku teumiki, kiai ku teumiki. Neubantu teumiki tabé-bé teupông ilap teumadum. Pungo ateueh baré pungo. Man teungku hanjeuet icok hak gharem lé ureueng meumoto Fortuner. Dia kan terhutang. Kan terhutang gobnyan geudong bak hak gharem. Geupeubloe ju Fortuner. Geujak cok ngon Fortuner. Nyang Fortuner nyan peubloe bayeue utang, kan jak cok hak ata ureueng gasien. Nyoe hana soe peujeulaih tanyoe, pakon iteunak ma dan deupeureuti awaknyan. Ikei kukheun ju meunyo iteunak ata ka biasa. Ci neupeurati keuh, ka trok ikeue-ikeue toko bangunan nyang teudong untuk moto-moto mewah teungku. Tatanyong bak po toko, soe tanyoe ureueng jak cok hak gharem. Iroe kukhém ngon geugajoe kukhém. Ayeue that ka peugateuen. Hana soe peugah, maka jih ureueng-ureueng gasien nyang meukat-meukat nyan ai teumé rasa. Ilôn kuat tanyong. Bang, ureueng meukat kue peue ikheun pukis kan? Ondel-ondel. Lôn jak luwat tanyong. Bang, trép ka neumeukat inoe? Na meusiplôh thon teungku. Na tom meurumpok zakeuet bak ureueng kaya toko-toko meuh nyan, toko-toko beusoe. Bèk ilèe meurumpok ka meukunying hantom keu gobnyan. Kiban cara hôi jak teuma atra nyan. Nyoe peugöt keusadaran, kali nyoe mandum tapeugöt perubahan. Droeneuh nyang na-na useuha, bèk lakèe bantu bak ureueng gasien, lakèe doa bak ureueng gasien. Giliran geutanyoe ka na harta, kenapa kita tempatkan kepada orang yang memiliki harta? Bèk gadoh timbon, timbon-timbon gunong. Gunong tatimbon, makan bangai. Ma ureueng nyan teungku kan jeuet sit geucok hak gharem. Ka lheueh geupeugah, soe nyang mutang ureueng nyan bayeue. Soe mutang, ureueng nyan bayeue. Man seumijit, seumijit sabe-sabe terhutang. Maka jih kupeugah kan, kupeugah bak droeneuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak tim inspektorat keudeh bak pemerintahan Bapak Prabowo, kali nyoe kuyue tamong u Aceh, di ranah-ranah agama semuanya audit. Ranah-ranah agama audit kembali, ubena ibi péng dalam ranah agama semuanya. Ci audit keuneuk eu teungku, nyang pakai kupiah nyang han ék atra hareuem, enteuk ta-eu sigoe. Audit mandum dana nyan. Soe nyang pernah cok péng dari saluran atau bantuan pemerintah, semuanya kita audit kembali. Enteuk ta-eu teungku. Maka jih keuh hana yakin ulée nyoe. Seumeujid sabe-sabe ubé-bé raya péng, tapi bisa terhutang, bisa terhutang. Sementara péng lé hana muho, ma meuseujid ta, meuseujid nyang mantong meupeulihara pancuri, selesai. Neupike keudroe, na kupike lé keu panyang that nyan. Ureueng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, mi nyang meutuwah, Lam Ramadhan, tolong dijaga pakaian supaya terjagalah puasa geutanyoe mandum. Ureuëng syiek lôn, buka puasa lôn peugah beu mi. Lôn peugah buka puasa lé beu. Buka puasa, hinoe buka puasa peue peugah pengumuman peue peususurune. Ka mangat lagée nyan hi keudeh ureuëng udeb. Susurune, mi neudeungoe baik-baik ya. Watée tanyoe teungoh taduek bak meja makan, watée teungoh taduek bak meja makan, imusu surune. Biasa jih meunan. Nyai tanyoe kan han tarumpok ceupeuek makanan ka. Teungoh imusu nyan tacok makanan tajieb ju baga-baga ka. Kon meunan buka puasa. Kiban cit, hanjeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, suara-suara apa saja, kon hinan pedomannya. Memang tadeungoe surune hana salah, tadeungoe pengumuman hana salah, tapi jangan jadikan itu sebab geutanyoe berbuka puasa. Mudah-mudahan mengerti ya. Meunoe. Surune meutuwö ju, tadeungoe ju. Tapi lheueh tadeungoe surune, neuiem siat, tenangkan jiwa. Neutanyong bak até, karena buka puasa, geuyue dan ngon até. Watée buka puasa nyan ka trok, tadan ngon até meunoe, yakin bahwa mata uroe ka ilôb. Mata uroe ka ilôb, yakin até, maka alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Doa ilée. Bék tanyoe Teungku kan? Pakon Teungku hanjeuet tadeungoe langsung ngon surune langsung tabuka? Agama tentunya memikirkan ke depan dampak dan efek dengan geutanyoe Teungku berpegangan kepada surune. Meunyoe nyoe su surune, meunyoe kon baki. Contoh, ban taduek ikeue makanan, ikeue meja. Na tom neueu ureuëng peugah haba ngon makanan ron? Nyang keu bak watée buka puasa neueu. Ureuëng nyang ka grah cok uroe kon. Memang mi, puasa hayeue that Iblih watée goda manusia hayeue that. Puasa phon, puasa phon. Hana patéh teuh neubuktikan. Cot uroe timang, neujak neujak duek ateueh binéh lueng, aci neueu ie lueng. Nyoe sidroe cak patong bak mata teuh, ci neutés. Sidroe cak patong. Nyang keudum ayu Iblih, nyan droeneuh ureuëng inong watée neurah pingan kana. Watée neurah pingan, kan kita pakai mama lemon kan? Mama lemon warna hijau. Nyan teuh taplé meunoe sang bak mata lagée sirup marjan keu meunyan-nyan. Igeuté ju dugut memang teuingat nyang kon-kon. Hayeue that Iblih. Makanya, neueu teuh ureuëng nyang brat that teungku keu makanan, geuduek bak meja makan. Na éh bandong nyan, éh bandong saboh glah. Ie cak patong pih saboh glah. Geu-eu-eu jeuem treb that. Nyoe biasa inoe hak kai meusu. Nyoe lé pakon hana meusu. Geu-eu teuh ateueh cak patong, ka beungéh keu cak patong. Geukheun bak cak patong bu, hana peue keu-eu teuke kah. Nyan lagée nyan meusu tik kah ilée kutakat. Kah lom éh bandong. Lôn kutakat jih, kutakat kah. Nyang pokok jih awak kah meuikot dua kah, hana peue ka ngieng-ngieng, ka eu jinoe, ka eu jinoe. I gobnyan teuhai geupreh lé deungoe. Tiba-tiba i meusu. Han geurumpok keu bismillah, geutakak jih, geupike su surune. Lheueh geupajoh makanan lheueh geujieb minuman, teunyata ambulan ipuwoe manyét. Meuramah ék. Nyoe maka jih hanjeuet berpegangan keunan. Lheueh tadeungoe-deungoe aju, tapi zan até yakin ka ilôb mata uroe, maka berbukalah dengan mengucapkan asma-asma Allah dengan kalimat bismillah yang mulia teungku. Itanyong lé gob teungku, buka puasa jeuet tapajoh beuleu? Jeuet. Jeuet pajoh makanan beuleu? Jeuet. Tapi neukontrol bék sampai ngon makanan le nyan teungku iwoe keu mabök. Itu yang pertama. Yang kedua, ngon le neubuka puasa bék sampai hana sembahyang mugreb. Selagi droeneuh teuék neuimbangi badan untuk salat magrib, apa salahnya? Pajoh ju. Tapi ingat, bék balah dendam bak buka puasa, nyoe salah. Ka? Tanyoe sekedar untuk melawan hawa nafsu. Bék enteuk tapeuleueh keu nafsu. Lheueh sembahyang mugreb teungku, jeuet tapeusimban, jeuet. Lheueh sembahyang mugreb tapajoh beuleu, jeuet, tapi bék sampai gadôh traweh. Itu harapan. Umi, sama-samalah tapeupunoh masjid, tapeupunoh meunasah, sama-sama geutanyoe sembahyang traweh secara berjamaah. Bacut himbauan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, sembahyang traweh, meunyoe jeuet bék neujok bak ureuëng tuha, bék. Takot teungku-teungku meumasalah. Kon masalah peulaén, gob beu-o seumayang. Neu lôn peugah contoh, meunyoe teukeudi teungku kan, aneuëk muda hana lé. Droeneuh aneuëk muda hana lé di meunasah. Nyang na cit ureuëng tuha. Nyang na cit ureuëng tuha teungku. Ka keu meuraku tuha ju geutakat. Geujak ureuëng tuha ban geu-eu meunasah hana soe azan. Geukheun lé teungku imum. Na azan lé droeneuh jeuet. Geukheun lé ureuëng tuha bu. Ilôn hana paki. Lôn ka tuha, nafah ka paneuk. Geukheun lé teungku imum, ubé-bé trok takat ju, daripada hana soe azan. Ureuëng tuha. Geucok ju mik lé ureuëng tuha. Watée geuazan, ya tanyoe. Geutarek nafah lagée ureuëng teungeut aneuëk cieb na. Si teungku imum, geujak teungku imum geujak mat, geupike peue ka hana lé putra pak. Mantong keuh hai. Meupeukan di tanyoe? Nafah meusangkot. Hai lôn ka tuha keuh nyan. Buet dan ju igoe karab abéh mugreb-mugreb ari. Geuazan di gobnyan. Roh di ka hana, roh di ka hana. Aulé! Geukheun lé teungku imum, putra neukheun tanyoe. Hai-hai tem roh lé, ka keu ubé-bé roh. Kon ka jeuet cit hana roh, ka jeuet hana roh hana peue. Bar hana goe bar. Na kupreh-preh bar hana lé, ho neuba? Geukheun gobnyan. Han trok lé nafah keuh hai. Rupanya karena pakai cerobong, ureuëng gampông geudeungoe. Geupike putra kai keureuja awak nyoe meunasah. Geujak sidroe teuk ureuëng tuha ngon sidua geuh. Roh meunasah keu lé ngon. Soe azan tanyoe? Lôn. Roh cit ka hana, nyang kuteupeue keuh aulé, aulé, hana kuteupeue neukheun nyan. Bar ho neuba? Hana trok hai su bék neukheun sapeue daripada hana ureuëng azan. Ulang, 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 ulang. Adak 10 goe teuk kuulang, teutap hana trok bak bar. Hana peue, neukheun lé droeneuh nyang phon, kukheun ikée nyang dudoe. Dua geuh na geuneuk muwok sabe-sabe tuha geuh. Geucok ju mik duet. Nyang keu mugreb nyan barô na azan duet. Hantom tateumé. Geukheun lé ureuëng tuha blah noe. Siap-siap. Aulé! Wai! Deungoe lé awak nyoe idéh luwa ka. Peue kai meukat ubat idéh meulasah awak nyoe. Hai aneuk muda hana lé. Nyan meunyoe model-model meunan azan teungku lôn tanyong bak droeneuh. Galak taseumayang meulasah? Meuseu dikeue ka tajak dari rumoh ka tajak, trok bak pintoe rot, trok bak pintoe rot. Nyang keu meunan tadeungoe meulasah, aulé, aulé. Tatem jak woe teungku. Hana deh seumayang. Cobalah, aneuk-aneuk miet muda, gurée-gurée kamoe, duek ngon lôn tanyoe lam meunasah, aneuk gurée-gurée geutanyoe nyan suara. Nyan lagée-lagée nyan reutak-reutak alumni-alumni dayah. Nyoe alumni dayah sering saya ingatkan, lôn lakée meu'ah, 10 jaroe teuh ulée. Pakon alumni-alumni dayah ketika woe gampông menyambut Ramadan, lam meunasah hana alumni dayah? Nyoe nyang peureulée tapeurtanyakan. Peue kareuna tanyoe ka ureuëng dayah, hana peureulée lé taikot jamaah? Atau memang na taseumayang pat tamusom? Ini perlu dipertanyakan. Sabe-sabe lôn perhatikan. Rata-rata, meuteuoh beureukan teungku, tanyoe sibuk tabeuet idéh. Idéh kan ka lheueh tabeuet, kan ka carông. Jadi, watée tawoe tanyoe hana payah roh lé keunan. Kecuali na undangan sagai enteuk nyang ipeuduek keu imum, nyan barô jak seolah-olah meunan. Marilah, meunyoe na masyarakat 120, na ureuëng dayah 50 droe. Meunyoe gadôh ureuëng dayah 50 droe, 70 droe, koh ureuëng tuha, koh aneuk miet, koh ureuëng inong melahirkan. 30 droe tinggai. Nyang beu-o 15 teuk, 15 tinggai ureuëng. Nyoe tanyoe patut diperhatikan, teungku meutuah, sama-sama ya, kita ramaikan meunasah-meunasah untuk sama-sama, leubeh-leubeh aneuk muda. Yang muda-muda beuna di barisan depan. Ambil posisi kalian, apakah di bagian azan, di bagian imam, di bagian bilal, semuanya kita atur pada para pemuda. Beugét, teungku meutuah, alunan, nampak sinar cahaya Ramadan itu gemilang, itu nampak. Maka jih jok bak ureuëng gét-gét tu. Contoh, jok bak azan. Atai jih seumangat ureuëng jak seumayang teungku bak azan phon, asai paih azan gob teutap ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé gob, lagak azan gob, sang teungku jih ka geuwoe dayah sang nyan. Bereh meunyoe gobnyan azan, bereh, eunteuk imum pih mantap, seumangat gob. Itu kan untuk membangkitkan semangat orang untuk melakukan ibadat. Tujuan jih keunan. Maka beudôh ureuëng jak. Ya, beudôh. Imum soe teungku? Imum pun hai aneuk muda cit. Tapi meunoe tadoktrin, ya. Tanyoe gurée-gurée rayeuk, abu-abu, bapak-bapak atau gurée teungku imum kan. Walaupun tanyoe hana ipeudong ikeue, tapi tugas kita untuk mendoktrin mereka. Cara seumayang meutuwah meunoe, bék tajam-tajam that, karena seumayang taraweh kan geuyue karat-karat. Neupeurati teungku, neupeurati beuh. Meunyoe seumayang taraweh, seuleusai deungon witir, lheueh poh 9, nyan kon taraweh. Kon taraweh, olahraga. Eunteuk meunyoe hana neuteurimong bak teungku imum nyan jak meurumpok ngon lôn keuneuk simak Fatihah siat. Le that ka permainan, le that ka permainan ka kukalon di Aceh nyoe. Ha? Seumayang taraweh, doa iftitah hana payah baca, hana payah baca lé. Karena faseh that geubaca Fatihah, hana salah mubacut. Maka iftitah hana payah baca lé. Ka tingkat-tingkat aulia seumayang sabab. Pakon han tabaca? Oi, tanyoe peureulée bubagaih lheueh, bék tabaca mandum, tabaca iftitah siteungoh. Kan ada riwayat. Ôn na teungku siteungoh. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet ka hanjeuet? Nyoe bak geutanyoe, nyang peunteng bubagaih lheueh. Masalah beutôi ngon hana beutôi eunteuk hom. Nyan nyoe ka le that. Itanyoe watée taseumayang, peureulée takarat-karat bubagaih lheueh, ha. Ka jeuet geutanyoe cubang. Ha? Itanyoe nyang teuga ka jeuet. Kadang-kadang tanyoe hana tapeurhati. Tanyoe nyang teuga, ikeue kôb teuga, tatikui, tatangah, tarukuk, tatikui. Ilikot na ureuëng tuha, na soe peurhati nyan? Na soe kalon ureuëng tuha ilikot? Sigoe ngon geutanyoe keuneuk seumayang bumangat. Itanyoe tatakat kuba nyang galak droe, ilikot gob karab maté. Contoh, imum tajam, imum cok tarekat bak Rosi nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Aneuk muda nyang rayeuk-rayeuk teuôt, nyang teuga-teuga ka jeuet hana upuk nan. Nyang tuha-tuha miwa-miwa ilikot nyan, na ipike jih nyan. Nyang miwa-miwa nyan, ruku, Teungku Imum, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Imiwa jih, ngon geuruku 5 minét. Dan geuseutée lé, aum. Yo geutakot meulungkop, hai ureuëng ka tuha. Allah. Barô keuneuk trok. Barô keuneuk kheun kan. Subhana rabbiyal azimi. Nyang keu sub baru keuneuk kheun. Teungku Imum ka lheueh. Sami'allahu liman hamidah. Hana geureumpok kheun kan nyan. Ka keuh hana geukheun lé subhana rabbiyal azimi, geubeudôh lom, geutulak lom. Sami'allah. Oh, ya Allah, oh, ya Allah. Oh. Hai sakét keuieng hai ureuëng inong ka tuha. Barô keuneuk kheun, Rabbana. Teungku Imum ka lheueh, Allahu Akbar. Han geutapue geureumpok baca ureuëng inong nyan. Geutreun lom keudeh bak tanoh, na peue taitong. Allah. Lhée goe Allah barô trok bak tanoh. Barô keuneuk sujud, barô keuneuk sujud. Teungku Imum ka lheueh, geubeudôh ju Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana jadeh lé geusujud nyan. Geuduek ju inoe lom. Teungku Imum kôb tajam. Allahu Akbar. Latée geuh nyan hai kuat sujud lé kée. Pih peugét keurija awak nyan. Allahu Akbar. Ka geubeudôh Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Gobnyan lam até, Allah, hai Po Taala. Keupeue lagèe nyan kèe malam nyoe, ya Allah. Dang geuseutôt. Allah. Barô keuneuk timang rakaat keudua. Teungku Imum, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar." Gobnyan barô geubeudôh, ka rukuk lom. Geukheun bak ngon di sampéng, "Ikèe han kurukuk lé." Mangkiban cara, ka keuh sara tadong ju tanyoe hana peue nyan. Man jeuet seumayang sara dong, han jeuet bak jih jeuet bak kèe. Man saleuem, ikèe sara dong keuneuk saleuem, lagèe seumayang manyèt ju. Memang sakét, Teungku, sakét that nyan. Han teumé, Teungku Imum ka keudeh ju lom. Sampai selesai. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang droeneuh ureueng seumayang tarawih. Watèe Teungku Imum geubi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyang paleng gabuek soe? Ha? Watèe geubi saleuem lé Teungku Imum, nyang paleng gabuek. Bileue. Bileue saboh pakèt ngon Teungku Imum nyan saboh pakèt, kupeugah ka lheueh. Nyan watèe geukheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Iceupeuet mik lé Bileue. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruhu fi. Ya ureueng tuha likot geukheun, bèk geukheun, bèk geukheun, keu karai idong nama, bèk bilék geukheun. Itayong geupumpa beumanggala droe teuh jinan. Sampai 23 rakaat model-model meunan. Ureueng tuha nyang keucewa beuneupatéh, cit tanyong sigoe-goe bak ureueng tuha. Tanyong bak ureueng tuha kiban seumayang tanyoe, cit dege geuh. Geumeungieng-ngieng tabi-tabi tuha nyang keunong rematik, keunong asam urat, keunong kolesterol, inan ureueng nyang tuha. Geumeungieng-ngieng keudroe nyak wa blah noe ngon nyak wa blah deh. Mek-mek mata kiban, hana can. Meukiban cara, entuk kupeugah. Awak nyoe lheueh seumayang 23 rakaat, habéh teubiet jak woe meunoe kan. Beuneupatéh beuh, ureueng inong tuha-tuha bunoe nyan, bak trah inan geuduek nyang paih inoe. Tapi-tapi tuha geuduek saboh keulompok nyang geumeupakat-pakat keudroe. Kiban cara tapeugah, hai peue cara teuma. Keu nyoe hanjeuet that taseutôt inoe meulasah nyoe keumah teuh. Geuteubiet, geuteubiet Teungku Imum. Geuteubiet Teungku Imum geu nyak-nyak tuha, nyak wa nyoe ka abéh geuduek-duek. Geutanyong lé Teungku Imum, "Hai peue ilèe nyoe? Kon ka lheueh seumayang nyoe? Peue han ék neuwoe nyoe?" Teungku Imum, "Bèrèh. Bèrèh." "Hai peue teuma ilèe?" "Pokok jih malam nyoe Imum super bèrèh, super mantap. Ikèe 23 rakaat Fatihah meusigoe han kuteumé baca. Barô keuneuk kheun bis, Allahu Akbar, peue kuteumé kèe." Geukheun lé nyak wa sampéng blah noe nyang keunong asam urat, nyang keunong rematik kan, keunong asam urat. Teungku Imum, lôn seudeh that meulayeue. 23 rakaat, rukuk, sub, habéh. Berarti nyang kuteumé kheun nyang keu sub, 23 goe. Nyang ka nyang meulayeue kèe. Kheun lé nyak wa saboh teuk, lôn Teungku Imum bak sujud masalah. Watèe sujud barô kukheun subhana rabbiyal a, angkeu n a takai kèe. Berarti gobnyan bis, sub, a, lhèe keu lôn. Han kuteumé baca. Geukheun lé Teungku Imum, malah singoh tapike laén lah. Kamoe noe mantong neupike keu droeneuh, bèk lé neupike keu kamoe. Sabab awak droeneuh peureté teuga-teuga kan, teuga-teuga neuseumayang meunan lungkop ubé nyang galak neu, neutaka laju, kamoe malam singoh hana meujak lé meulasah nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, "Bèk lah meunan. Hanjeuet taikot, hanjeuet taikot, tajam that, tajam that hanjeuet taikot, di kamoe ka tuha, keuieng meusakét. Awak droeneuh hana neupike keu kamoe tuha, neupike sabe-sabe teuga neusagai. Maka malam singoh kamoe han meujak lé keunoe meulasah." Geukheun lé Teungku Imum, "Man ho sit nak seumayang, kudeh bak Masjid Kubu Lapan, kudeh mandum." Nyan neueu Teungku, sigoe-goe keucewa ureueng tuha. Ureueng tuha biet-biet geumeupakat nyan. Geupeugöt grup WA saboh. Peureté tuha-tuha nyan. Geumeupakat-pakat. Puasa pertama, lheueh buka puasa, ka itamong WA lam grup nyan. Lheueh seumayang neuteubiet laju, tajak bacut-bacut ju keunan tanyoe kudeh bak Masjid Kubu Lapan. Biet-biet rupanya keucewa gob ineuk ibadat, hanjeuet diibadat kareuna tajam that. Geuteubiet ureueng tuha sidroe-droe. Dari rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe. Meu-eu Teungku, memang ka tuha, han ék meugeujak. Tapi kareuna keucewa, tajam that imum inoe, tajam. Keudeh geujak gak seumayang. Sidroe-droe ngon tapak geujak binéh jalan teungku. Meurumpok ngon teungku imum. Geutanyong lé teungku imum, "Nyak wa, nyang pat meulasah?" "Han." "Kaseb beuklam, kaseb." Beureutoh tajam, ikei lhèe goe gisée keuieng ku. "Kaseb." "Man nyak wa nyan ho neujak, jak nyak wa nak seumayang?" "Malam nyoe kamoe peureute tuha ka lheueh mupakat seumayang di Masjid Kubu Lapan." "Hai nyak wa, jiôh keudeh hai nyak wa hai. Göt jiôh daripada maté kèe inoe." Keudeh geujak. Padahai teungku ka tuha, tapi geu-eu keudeh geujak seutôt keuneuk ibadat. Nyang aneh, watèe trok gobnyan bak Masjid Kubu Lapan, imum nyang tajam beuklam inoe, malam singoh iminah keudeh. Muboh meuramah ék teungku. Geukheun lé nyak wa nyan göt, "Teunyata donya nyoe kacék." Kupike luwah that donya. Kiban cit teungku, bèk tajam that. Takira-kira lah, oke lah geutanyoe teuga. Ureueng leumoh. Man teungku kiban, beulambat, tapi bèk lambat that. Lambat that pih meumasalah. Contoh, nyang model seumbahyang bunoe watèe geuazan, hana pakèk bar nyang na, nyang model tuha-tuha meunan, tapeudong keu imum, nyan pih meumasalah. Peureute-peureute tuha tapeuduek jih teuh, peureulèe beulambat. Takeubi han lheueh-lheueh. Oh. Oh. Igob ilikot teungku meubayang-bayang, ata ka ibeuet jaroe imum, gob ka ibeuet. Ka hana jadeh lom. Allah. Alah, hana jadeh lom. Allah, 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 Allah. Nyan watèe di teungku imum, nyan ilikot mandum meugerak. Meunyoe jadeh ka jeuet, hana jadeh lom. Kon ka galak iraya, yak preh teungku. Hai Isya, poh 9 gohlom. Soe yak sangak inan nyan? Tajam bèk tajam that, lembèk pih bèk lembèk that. Neukalon meunyoe tajam, meunyoe lembèk. Dia kan ada ayat pendek kan? Ayat pendek, meunyoe di Aceh umum jih ayat pendek teungku. Alhakumut takasur, rakaat kedua, kulhu, óh lheueh nyan dong lom tiga teuk teungku. Yang pertama wal as, itu rakaat kedua, keunong kulhu lom. Putra nyang ka hék that taseumayang. Di Arab, di Arab teungku, selesai salat tiga teungku nyan, di celah-celah watèe nyan gob itawaf Ka'bah. Itawaf. Mai tanyoe hinoe kan hana Ka'bah, hana peue tatawaf. Makanya tairingi dengan bacaan salawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Lagak keudeh. Santai. Karena sembahyang tarawih nyang geuyue santai, kon geuyue karat-karat, ureueng siam tuah, ayah yang berbahagia. Demikian mi. Sigoe-goe teungku neukalon keu di Arab kiban sembahyang tarawih. Igob ayat, ikhatam Quran mi. Tanyoe kulhu wal asri, ara'aital ladzi, alam tara kaifa fa, kulhu. Di Arab hana lagut, kon hana lagut, bèk hana lagut Quran nanti kan. Maksud jih hana pakai ayat ni, gob ikhatam Quran dari alif lam mim ni takat. Dari alif lam mim, cukup trép. Watèe baca adem keudeh. Adak meudeh tanyoe beutajam-tajam, karena ayat tabaca teungku takhatam Quran kan, beutajam. Awaknyan lheueh ikhatam Quran, bacaan pun hana ikarat. Enteuk neupeurati lah, watèe neuwoe tarawih, neupudeb TV tiga, neucok bak siaran Al-Makkah. Neukalon sembahyang live secara langsung. Cukup lagak. Durui até demi meutuah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana goe karat. Nyan ayat teungku. Ya Allah teungku, abéh-abéh surah Al-Baqarah. Abéh lé, abéh lé, abéh lé, saboh-saboh surat abéh saboh. Dia nyang panyang surat bacut teungku ikoh dua boh rakaat, selesai saboh surat. Ya Allah, cukup lagak ibaca ayat pih hana karat-karat. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Hana di karat-karat gob, sulu guroi. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tikrek, tikrek, tikrek. Hana ureuëng protes meusidroe, meujuta ureuëng seumbahyang. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeurbaiki bacut-bacut supaya mendapat ketenangan dalam menunaikan ibadah salat. Ureuëng syiek lôn, sembahyang tarawih adalah kegiatan yang khusus di malam Ramadan, Teungku. Maka dalam hal nyoe, meunyoe ka lheueh ibadah tarawih, bék meurasa ilée bangga. Oh, ilôn ka lheueh sembahyang tarawih. Karena kebanggaan kita telah menyelesaikan salat tarawih secara berjamaah, kebanggaan ini menghantarkan kita kepada beu-o, Teungku, untuk tingkatan ibadat yang lain. Karena anjurannya ya, setelah salat tarawih, nyan hai tawoe rumoh jeuet, tapajoh makanan, istirahat siat. Teubiet u meulasah. Oh, hai lôn teubiet u meulasah, i rumoh, cok Quran. Kenapa mesti Al-Quran? Karena ipat Allah yang menyatakan dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Terdapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, itulah turunnya ayat suci Al-Quran. Senantiasalah geutanyoe tapeuudeb malam Ramadan deungon tabeuet Al-Quran, mi meutuah. Walau hanjeuet tabeuet peue laén, tapi ngon Qul huwallahu ahad nyan, bék neuhafai. Bék neuhafai. Sunat mat, Teungku, sunat. Neumat Quran nyan deungon dalam keadaan berwuduk. Lop bak teuntang ayat-ayat pendek neubeuet, meuteumé keberkahan dalam bulan suci Ramadan. Inilah harapan geutanyoe, mi meutuah. Tingkatkan terus iman dan takwa kita dalam Ramadan. Di celah pada hari-harinya ada sedikit kemudahan, marilah kita sedikit berbagi kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Na leubeh bak geutanyoe, na saudara nyang leubeh membutuhkan. Apa salahnya berikan kepada mereka sekedar, Teungku, bacut keunoe, bacut keudeh. Semoga inilah nuansa Ramadan yang apa yang diajarkan oleh baginda Nabi hari ini kita kerjakan bersama sesuai dengan ilmu pengetahuan geutanyoe masing-masing, mi meutuah. Ureuëng syiek lôn, di celah-celah daripada nyan, janganlah geutanyoe sia-siakan. Awal 10 Ramadan dinamakan dengan rahmatan, yang kedua maghfirah, yang keulhèe itqu minan nar. Ureuëng syiek lôn nyang meutuah, umi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak 10 Ramadan banyak manusia dalam keadaan lalai. Neupeugah lé Rasulullah, bak ujong, Teungku, bak ujong Ramadan, ija krong neuyue peukong, ija krong. Makna peue? Han geubi woe di meunasah, han geubi woe di masjid. Pakon lôn kayét ngon meunasah? Karena di Aceh banyak meunasah. Daerah Aceh Barat ideh nyang kureueng meunasah, Teungku. Awaknyan masjid rata, saboh gampông saboh masjid, masjid. Maka tetapkanlah até tuboh geutanyoe dalam masjid, senantiasa terus kita beribadah, memohon keampunan daripada Allah. Untuk apa? Untuk mendapatkan bonus di dalam Ramadan yang dinamakan dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bék peugah lé gob, reutak-reutak geutanyoe pane meurumpok Lailatul Qadar. Itu salah. Ureuëng nyang meurumpok Lailatul Qadar, ureuëng nyang ék geujaga mata, yang tadi kita bicarakan, nyang ék jaga mata, ék jaga lidah, jaroe, gaki, han lé teupèh deungon peukara nyang hareuem, han lé teupèh deungon peukara nyang dosa, hana lé, tajaga senantiasa, kepada merekalah Allah berikan bonus Ramadan, yaitu Lailatul Qadar. Seleubeh daripada itu, geutanyoe ureuëng inong mandum dalam lalée bak 10 nyang akhé. 10 nyang akhé geutanyoe le that nyang lalée, Teungku. Barangkapeue inong, peue inong ureuëng deungoe atau inong ureuëng peugah, 10 nyang akhé teutap lalée. Lalée geutanyoe memang ipeulalée, Teungku. Nyang aneuëk tanyoe tayue tagun eungkot sie.